like you. Be strong to hold the powers of the sun. Hello, norok haino lamsao, norok nugwi mankha na weather, bahai wngwi tong. Weather naidi, pura oro khe watwi phaimani tas thakliya, 2 weeks wngkha watwi phaimani. Norok nugwi mankha na weather bahai wngwi tongkha aro ko chwng hostel ongkhorwi maya mang se emne watwi ni jar twi, hwnkhe tabo watwi kwrwi wngkha, tabo khe phaikha weather seri mo hwnkhe. Tok mama thana mama thai saimaya abo. Sonapur tunnel bo block wngjak. Tam phaijak hino. Khwna sini last exam, khwna EBS exam sixth semester rokni nihi painai. Abono khwna pai khwna thang tongmani. Tamkhe bus choliya ni khwnao. Hwnkhe bus choliya ni bagwi hwnkhe 21 o plan khai tongo Wednesday o. Hapheno 21 o bo thangnai phano tongo thik kwrwi ambo. Abono khwna situation hai je chwng bus booking khainai. Hwnkhe norok nai tongdi chwng tabuk dogan thangwi tongo sarik jorani tabuk. 5ta bajijak. Eko khwna bai prepare khaimani hwnkhe tabuk sario kisa ongkha laikha. Dogan thang kisa singra rok phano chalai hinwi mota singra eke ba jekuno chips rok phano no nai tongdi. Ga logi phari. Ga logi nugwi mankha na tei khoroksa vlogger tongo. Emni chwng to vlogger ya eko vlogger rok maya ko chwng buhe YouTuber rok maya ko chwng hai suda mura chukun sa YouTube khulukmani se chwng. Emni ani tabuk jora tei 828 subscriber wngjak. Kha khlai norok, norokni hamjakma, norokni khairokma manwi ani o channel this year 1K kana hinwi maybe phainai maso phano wngthotok ma tongo. And norok please, please, please ani channel no subscribe khainai 1K kari ridi by next month. Hwnkhe guys, chwng oro chwng je naimani amo kwrwi wngwi samosa kwrwi mane singra kwrwi. Naimani singra. Naimani tongo dogan slai ostra. Singra kwrwini bagwi chwng tabuk tei dogan bo thangwi tongo norok nai tongdi. Eko omo hwnkhe National Highway thangmani lama. National Highway thango omo. Iko lama do National Highway thang gari kuri kuri ro. Omo junction ta tabuk bwskang malai Don Bosco junction hinwi. Ani bodyguard phamsinai mangni phunukha ani bodyguard no. Eko nai. Mosi jam chakrak ma. Hingke naidi chwng sokbai o jaga. Petrol pump. Aje gari bwswk kaham omo pura. Hingke se tabuk Don Bosco junction sokbaijak. Norok ani video nukmang tongno jamono kisa kheno. Are lama nukya pura seri mang. Iko mo Don Bosco junction iko. Norok Tripura ni phaikhe o yang di Tripura ni phainai. Oro yang phaikhe norok petrol pump kheno bathak di. First block. Aje truck rok. Doi maya pura, ai khan do jabot kapha chan chan khe. Rohan, kun kosto rang sagade? Iya. Ang kosto rang khaba nasik. Gari nai tong, gari nuya kho, truck gari rok. Wow. Sari o truck gari thango nuya kho. Naidi watwi rok bahai, hanyo. Naidi bongni pen rok sikabu. Chwng tabuk bwrwirokni hostel gana thangwi tongo. Ang vlog naikha WhatsApp o. Yang thang hingke no Khliehriat town malai ne. Abo Silvassa bo nainai. Iyo building mo bwrwirok hostel, om bwrwirok hostel. Hindi bai phano, Hindi bai phano kisa kisa sao. Hey, rang muchung, ni ba sa wati phaimani. Agi rok hingke o jar simi pura college no hor chong tao no holiya. Naidi Don Bosco Junction. Omo tapok ni nor yang phaikhe hingke o junction nai phainani. Iko Don Bosco College Bindihati ni sijak. Omo wngkha ani favorite dukan, bwkha najakmani. O war, o war damni tongo, habai raja raja khe ang. Nana nangya aborok, rang simi kwbang kwbang nao. Omo bara nok se bebakno. Nor nugwi mankha na, ang dollar oi ko. Bono channel tongo, subscribe khaidi. Subscribe, subscribe. Subscribe my channel. Guys. Tini chwng unlucky wngwi thangkha ta, singra maliya, swnamya bo tini. Tamno no yang thang phunukha nang. Naidi lama hai. Yang ro hapung se ro nuhiya. Om bro hapung. Yang hai college tamo. Hinkhe ang hostel o sokphaikha. Hinkhe nugwi mani hani kosong wngwi thangkha current kwrwi. Tini vlog aswk wng sinai norok chajak khe like khaidi, share khaidi, hinkhe tei subscribe khaidi. Norok nang tei video kaham kaham phunuknai. Fly away. It's the first time of today.